Ndawi yandona ndobu yapo ndangadzina tatfi Andrew mwimbo wa muziki wa gospel mwashi wa bazdi ndidisazonezi ndo mwashi wa National Entertainment hapo kana yone NEHTV nditome ngalibu abatebeli bote bana bakusika une baritebela ngautoralo bote bana rakuba wana kazi ruzi zote zobitabidzano tofana nabo YouTube no kusika ba subscriber une bakusika une nane pala ka Facebook basika une ba ritebelera basika une ba subscriber bado bapo ba follower ndikuluba ngamanda batu mutone ko like batu bote bone kuita zote musi wora belesana ninge ka TikTok une bakusika bashimanga manda bachikortikeza bachikore NHTV rinabe inwe hoto unena kuyawone zote jona kuita rekonitikeza ngotoraro ndikuluba ngamanda bane bakusika une barijera nta ngautoraro kabari ndibali bu ngautoraro zazino na musi ndo byana mafungu atakazokeya kamne nabone ndia uri rina mshumu ko yushika pala Tembisa une robiyanga festival una festival ka baimbi bavenda apala ni Tembisa une nabone rikorabero riberyane pala richikotipina doba ndizi 6 za December une nabone ritoba richikori bye bye richikori ka baimbi bote karashika une radipina ngamanda kabatebeli bote ba NHTV arishika une radipina na richikori batu bote bane baba hone apa around Gauteng arishika pala Tembisa ndi apala ni Kalambazo rdabariane pala Kalambazo kala Tembisa hune bona rada bachusika hune batamuwana tikiti k bone bashika hune baskena noto skena rada bachikoto da discount kana rwa pulero bashika hune baskena haya ni maitera na doba kwiti adubana duba hune bone badoshika hune badojena bala belesa uri nabanga kono wana kana utopa tikiti na ine bakone chiko bafucha bashika hune badoba bambure zawuri musi bachikoraro skena tikiti hino ne zino zoeti andi zawuri asibone babo tobono doba ko skena zino bone bachabedzera munaedza une musi bachipedzo skena bakuwana hapalani bakushika bone wana tikiti ikarwa pulero ziyamba zori bone kabasa kutovwa bachiskena chipinga chote kabadzorora belesa hey page yashu ya NHTV ine idoba chikoba tusanga utoraro robasike hune balabelesa discount hune bakonoshika hune bakono doba discount ati hune bakono wana rwa pulero zino ndi ayo maitela ne bone bakatwa aita nduto shikapedzi hune bone bajenisa app hela ni ya QR code basike bajenisa QR code app hapala kafuni yabo bone jenisa kana bono download ngotoraro basike hune baya hapala ni ka option ya scan basike hune baya kaila tikiti yashu basike bari scan tikiti ndi kwamba heyo ine yakoda ina code ina QR code kabasike une kaila QR code basike une bascan idoba budzori tikiti yo bone bakuiwana nga bugaye kana bone bakuwana nti kana bakuwana mbili hone nga bugaye badoba bachikuona rwa pulero ezo zwambu apoke tikiti ndi zonezo zine bone bakotebedza zonezo zinozo kwete nduto namba bone bajiye cho chifanyiso cha heyo tikiti bari rumela yone kaidza nomboro za rutingo zosumbedzwa po za 0723668676 banamba bari rumela nga WhatsApp bakona ubadela ziyamba zori arali bone heyo tikiti yono jiwai bachirumela ridoba budzori tikiti yono tuwa arali satutuwa rabatendela uri kaba badele ngango ziyamba zori bone bachitoyi wane tikiti bakona mbaba rumela bachipedzo rumela ridoba budzori aitujiwa we bone banamba vitamin baijia arali yono jiwa ridoba budzori yono jiwa ziyamba yono jiwa bone badoti wana imwe arali inango isatujiwa bone bakona mbaba badela hoyo mtango ri hapo bambule asibone babo tobono doba kuskena pezi bangaba wa mashudu ngamanda jamazori bone bashika une bona tikitisa kubadiliwa ni mashudu wabo basika une bakone kubadiliwa ishitoba ika discount nani ni mashudu wabo jamazori kartangana ninge Tembisa rina baimbi boyo ngopambana bane nanabone rikorabelo riberishiko dipinda nabo nga heliduba zino ndikori basongo salera batu bashu kaba dipine ngamanda musi richiko bonana bangwa ritushiko nera to bonana ridoba richiko babigela aba bane badoba bakule riyange one ya ridoba na zinyambedzano zine ridoba rikozita na baimbi bashu richiko kono diba nga helidikita uri hone ha ndingani riapa ndingani rotangana ngato rale nga uri hapo utobo chiko dipa ngamanda stadzi kubya ngamanda basongo une bataira helidikita nanabone kartuwe ri Tembisa rikori Tembisa batu bari Tembisa munengi bangu banga chifenda bari Tembisa munana zino ndana bone kartangana nge una bari chikotipina zukuru kuma nandi kore ndengadzina katfi Andrew mwimbo wa muziki wa gospel mwashi wabo ana utoto bachikoto hashatwi ani nge richikotipina ngamanda basalerani kababudzana mumwe kabashikone bashera na mumwe bamusherere bari kari Tembisa ndi hapo una ndana bone radwa richikotipina bukuma kabashikone bashera bashikone bakobekana na bamwe heyo tikiti ne bone babayi wana kana QR code yene arali bone baskene QR code bawana bawa mashudu ichiko bapalwa pulero abaipi mumwe bakono sherera mumwe bari skena ni ticket kana jani o message kana hoyi muleza no rumele hapa noni rumela ni omuleza hapa nga WhatsApp ka hei nomboro yosumbedzwa hapa kana ke nomboro ini nimbo dinamba ni badele ni je ticket nga uri hapa noni zidowa zikubya ngamanda basingwete ndo tahera ridoba rina ba imbi bo ke baba imbi
jambo zori kabala belori habo bono kufimeni mo bakadida unaba imbi banjinga manda hune abangasikune bone batayira mushimo to bokota kusheza ngawo reta inga machironi shikane pa la listo chori richiko dipina nena bone kalisto kobela nena bone richiko dipina kala tembisa unne na bone naba imbi babo nabone bado bachiko konwamba rido bachiko pachikara bote bone kota mwamba bado bachiko amba sezine kamisa zone bado bofara make uyu bachikwamba ti rido bachiko ambedzana rina zinyambedzano richiko pfauri beni sabatebeli niko toda zipio niko dipelonga zipio hone niko tamarine baimbi richizwitisa hani ningatakala baimbi bachibveledza mine bangaita mine ningabathusana rido bani kuzifuna ngamanda hone akabane bakotota motoshera mulenje bachikori ndoba ndisiyo ndoba ndichiko tikeza kabasiko bari tikeza ringo hana rikufuna ngamanda tikedzo yabo kabara mabindu bone bakori hai nandito bana bindu ndiko dabo utikeza bindu labo rodi bari kwambanga halo bindu labo rodi sumbiso lo shuma kana lo shira mulenje kabasiko bari tikeza ndikolibwa ngamanda ndikolibwa ngamanda batu batone kusiko bashira mulenje ka utikeza ngatoraro zina la mzimu kalero ndo kazubana kalenda manamuyani hotone bajena une bakana ukaniwo zibya pezi kauli mo kaniwo zibya pezi mudzimu kabani konise banito ndezikuru musiri kutwara kotangana kala timbisa angabande ndi Andrew mwimbo wa muziki wa gospel mwashi wabi wa National Entertainment Hub no ya reliable source.